Togu-togu ro boru Pakpahan pasahathon tu na ni hara ni halak i sude. Beh. Sahat ro tu boru Pakpahan. Unang pola sahat tu luar i non, ni jabu ma lengko. Ndang songon i amang boru, sude do tong, mana muna i togu-togu ro inna. Tuan i ma huajari sian. Ahu ma bisa diketimu songon on. Tukar hian harga 2000 i, tumangon on tukar 1 juta. Lobi ndang soal ningku. Hape pas. Toho na didok hami ba, tuan, tukar 1 juta inna. Jadi ndang ingot-ingoti hape. Asing do i ingot-ingoti. Ai hian do nian. Bah, togu-togu ro inna tu na hian sude. Buh. Aha ma urusanta tu undangan? Bah, aha ma urusan ni paranak tusi? So ro pe taho i. Urusan ni parboru do tu. Boasa gabe iba mangundang i? Tusi. Aha ma urusan ni iba mangundang i? Olo. Ndang amang boru, pada daun budi, kusangka budi do na masa huta nami on, na masa huta nami on. Ida tuan i. Bisi boru ma boru Pakpahan. Hami dokkon mana? Ai toe ma da tutu, sai ala muna marsuara i do jauhonna. Jadi sasadia ma ibaen i togu-togu ro i. Eh? Bah? Sasadia ma ibaen i. Uji. Ahana? Togu-togu ro i. Bah, huajari ma bah, 2000 do sahalak sude lengko. Gosan do i, totopon do 5000. I do te. Ndang togu-togu ro, panandaion. I dia? 500 sinamot. Olo. Mangalua do muse de. Ni. Manurut situtungon do. Boha ma ni? Terus 800.000 tusi. Panandaion. Panandaion. Aha ma guna ni tanda do supaya pas? Panandaion, dongan sahuta. Buah marga. 800.000 habis. Panandaion. Jadi mangkatai ma. Manurut situtungon. Songon i ma. Na marhata sinamot hita. Nga ni atas sinamot rambu pilu guna roham. Ro ma dongan sahutana. Manuntut. Sampai 2000. Motor. Kok geri kota Cane lai. Nga sarupa nuaeng i panandaion na idok nga na i Kuta Cane dohot togu-togu ro na i Tarabintang i. Ai na ma nuaeng i da. Olo maksudhu, ai holan istilah nama nuaeng i, idok panandaion i, dia do adong i panandaion i. Ai dia do so i pasu-pasu dope, oh. Tanda. Baik, tapi sudah dope, oh, bau. Ai baen na mardalan panandaion, na sai do pamasu-pasuna te. Na mardalan angka parjamparon. Olo. Asa lam tangkas tinanda. Oh. I do da. Piga ma huadopi na songon on, i Samosir, di Holbung. Nama, mana boru Sinaga. Padahal mudi amang boru, mega hupasingot te ni badigi. Tukari hamu nanggo ni marsibuar. Dia molo so nioloan i boha do i. Baik pun. Paksa do. Paksa do. Basa peninna. Dang kepengmuna. On ma. Pake hamu garar hamu on. NilaiMuna ma. Pijat hamu inna. Gini. Anu ber hamu do di sana. Jadi molo sesama halak i nuaeng na marulaon disi sahuta i. Boha do? Tong pe baen paranak i tu parboru i songon i? Halak i ma jo isi. Boha do? Mardalan do panandaion do manang na togu-togu ro ninna. Nambah 2000, nambah 2000 inna do. 5000 da inna. Ai ndang tingkos be i molo songon. Pada huajari nama tingki. Ni halak. Tukari hamu, ai tu aha i lae panjita, si habi nigi songon i. Memang ndang hea diida hamu, ahu nga hea huida. So tung butian on. Ternyata hurang hepeng on, ipapungu halak i hepeng i. Tukar hamu ni on na dia omong na balgenda. Selesai PKT jam 1 borgin. Holan manarut situtungon. Manarut situtungon ni. Bagu paek na jolo rap di bagasan. Ima. Suku ma sia. Torus penghasaan beretta. Penghasaan songon i ma. Ima penghasaan. Jadi au ketua, molo sipata dokkon dongan tubuta sektorta. Asing ma di luar sektorta. Sedia hompa. Jadi songon on nama tong jalan keluar ni, ketua. Jadi molo ma boru ma gellengta sian aha. Iya. Jolo pinjam ma songon i. Ina marboru. Sudah mulai. Sudah mulai. Harana ma borat turun do baen mutu aha. Molo manarus itu 800.000. Iya. Asing do misi panganon ni ya. Asing. Bapa sarupa nuaeng i songon na marata sinamot lagi. Nah, tu hatonduhan i. Liat hamu antong jam, upanami na mangkarjoi ni situtungon na pinatupamu on i. Bayangkan. Ba asing do be do ingot-ingot i da. Asing do be ingot-ingot. Ingot-ingot dung sidung di marata sinamot. Ai ingot-ingot antong dung sidung marata sinamot. Ai na manaruhon situtungon i do sekalian. Au. Manaruhon situtungon, manaruhon na laho situtungon on na laho tu marata sinamot i do. Ndang laos na manaruhon, laos tingki manaruhon situtungon i laos isi ma marhata sinamot. Olo. Molo setinggal marhata sinamot. Situtungon kan na laho tu marhata sinamot. Na manaruhon on do didok hamu na gabe sidap hami. Manaruhon hepeng on ma hita tu halak i. Manaruhon tu na marhata sinamot. Kan i situtungon. Iya. Dok hamu na tingkuk hamu sulo rasri. Holan manaruhon on. Kan disi nuaeng. Kecamatan Manado. Di Holbung nga kejadian di Tarabintang. Jadi molo songon na didok muna i na marhata sinamot. Marhata sinamot ma hita tong misalna kan. Jadi molo itu holi. Rumah keluarga, rumah oleh. Nga marhata sinamot tong. Mardalan ma panandaion. Mardalan ma panandaion. I na marhata sinamot. Ai di mardalan i si da. Angka ingot-ingot ma i si tong. Holan ingot-ingot do mardalan i si parpudi. Ai na didok hamu nangkiningan holan manaruhon situtungon. Iya. Buka sulo 800.000. Ninna. Jadi so do tong na gabe. Jadi tong, nang manaruhon situtungon ala mangalua ma. Molo setinggal tu kan. Nah, kan gitu. Ai laos tingki na manaruhon situtungon i do marhata sinamot. Iyo. Iyo. Ai do tong. Tingki na manaruhon situtungon i do laos isi ma manungkun utang. Ai na presiden tong i do tu manaruhon situtungon, na mangalua ma on. Jadi molo marhata sinamot, setinggal ma on i do tong. Molo setinggal, adong ma marhusip. Jadi molo mangalua, adong marhusip da. Tong lae tu bina ni dokkon nangkin ta iluahon anakta boru. Iya. Laho ma hita manaruhon situtungon marpudun saut. Olo, marpudun saut. Iya. Pada ada tempat itu sinamot. Sonari mangalua ma paraman on. Iya. Iluahon ma boru sian Toba. Iluahon ma boru sian Toba. Tatiti ma ari andigan hita laho tusan. Iya. Manaruhon situtungon huhut marhata utang. Iya. Ai molo manaruhon situtungon na huboto lae dang i. Alai hita. Baik, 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 lae. Diskusi hita nuaeng. Pasalan na huboto. Nah, olo. Manaruhon situtungon. Olo. Misalna rupani. Molo songon di Medan on. Olo. Medan on tadok ma kan. Situtungon. Olo. Biaya tu na marhata sinamot i do. I do. Ima. Iya. Taruhononta ma tu nasida on. Olo. Jadi mardalan hona so da. Ndang dihatai orang sinamot isi. Dihatai. Molo dung dihatai sinamot, dung pe tataruhon situtungon. Ai sadalan do situtungon. Mangan ma hita isi. Ai sahali i. Ndang ra mangan hita isi. Na tung ro pe hita muse, muse bilang pe. Manaruhon situtungon marnilai. Iya. Masalah do hamu. Jadi maksudna dua hali ro. Ndang, jadi maksud ni lae aha ma i? Molo manaruhon situtungon, situtungon kan na biaya tu na marhata sinamot. Biaya situtungon, ima biaya tu sipanganon na marhata sinamot. Ima. Laho ma hita tusi. Pasahat on tu sipanganon sinamot. Di sonari tu kumasomu. Bah. Dang i. Ai baen na idokkon antong nuaeng manaruhon situtungon. Ala na iluahon do boru. Diluahon ma boru. Olo. Dao hutangta sian nasida. Olo. Kan i do. Olo. Taruhon ma situtungon tusi. Asa halahi ma. Mangkobasi. Mangkobasi. Artina nangkin lae marhata sinamot disi. Bege hamu ma jo sahat tu. Ai porlu do. Oh, adong do dua versi, maksudna gabe parboru i. Gabe parboru ma patupahon. Patupahon. Ndang hita mamboan. Jadi molo songon on do nuaeng hutanta. Au ma do nuaeng. Di Gang Benteng do. Paruma. Parboru. Paranak dison. Kan dison jabutan do panta. Iya. Ah, taruhonta situtu i. Ala, molo diluahon do sianan, biasana kan na dao do diluahon boru ni parboru. Ima diluahon ma jo. Ba molo diulahon. Sonari, sonari, sonari pangkan ma jo nuaeng parboru. Hita ma dison. Iluahon anakta ma boru ni parpangkan. Laho ma hita tusi manaruhon situtungon. Ah, taruhonta situtungon tusi. Ama taruhonta situtungon tusi, sian on do buatta na masak tusi. Hita ma mamboan na masak sian on. Olo. Alai istilah na biasa ipake hami, manaruhon situtungon ma goarna. Tu jabu ni hulahula i. Laos manungkun utang. Ima istilahna. Molo hami tong. Ai do benar do nangkaning. Silindung. Olo. Ba ma baen lae ma jo. Molo manaruhon situtungon. Kan biaya tu na marhata sinamot on do. Iya. Ala dao do hita nuaeng. Iya. Ala apa paturehon. Olo. Misalna rupani di Medan ma paranak. Olo. Di Bagan Batu parboru. Olo. Kan i do. Boruna i diluahon do nuaeng. Diluahon ma tong. Tuson. Tu Medan on. Olo, ong. Diluahon ma son. Mangalua tong na hita ma. Olo, ong. Taruhonta ma situtungon tusan. Olo. Asa halahi do mangkuba sisan. Oh. Kan i do nuaeng. Olo, olo. Dang i. Halahi do tong patupahon disan. Olo. Taruhon ma situtungon. Olo. Jadi, ba da tung adong sian angka parjambaran. Jero ma muse suhut ni, i do? Halahi ma patupahon sude. Olo. Disan. Ro ma hita tusi. Ro ma hita tusi. Disi ma marhata sinamot. Ah, patua hata lak marhata sinamot ma disi. Disi ma tong mardalan angka parjambaran. Oh. Berarti jual ironi na ho ma. Ba i do tong. Jadi, ro be tong, i do lang, i do sahali tong. Jadi, ai, gimol do gua tusi ma. Molo versi na binoto tong. Boasa didokkon manaruhon situtungon alana mangalua. Olo. Diluahon anak iba bona boru parboru di jabu niba ma. Tontu titio ma ari laho sa manungkun utang. Olo. Songon na didokkon muna i nangkiningan ala di Toba do ditaruhon tu Balige do parboru. Ndang mungkin na masak boanon sian on. Olo. Halahi ma patupahon. Ni hatamu sadia ma biaya tu na bosok. Olo. Contohna didokkon ma 5 juta. Ndang sipadomuon na bosok tu sinamot. Olo, ndang sipadomuon. Bisa lima. Laho ma hita tusi mandapothon. Kan disi nama mangkatai utang on. Utang sinamot on. Jadi dia pajulohon on? Dia pajulohon on? Pajulohon on. Parboru. Parboru. Parboru pajulohon on. Olo. Tingki sahat ma tong tusi ganti. Ai kan nga mangkatai lae parhusip. Nga mangkatai parjolo. Ai songon do nangkiningan manaruhon on. On do tong perbedaanta. On do perbedaanta. Oh. Jadi pajulohon on ma jo nuaeng. Parboru. Iya. Olo. Ndang na polek hon i taruhon. I do. Alana nga komunikasi. Alana nga komunikasi. Alai songon au nga dua hali pamuli boru. Nda tung songon i. Si aha, ise do partarutung i? Pamuli boru. Alai ndang na diluahon borunta kan? Oh, diluahon. Oh. Dilehon halahi do. Songon na marholi-holi kan songon i. Mana songon ma habis. Dilehon ma songon. Taruhon ma indamu, teknis nama ni. Baru dipatupa hami songon. Ima maksudna itu marhata sinamot. Sarupa do lae pengertian ni na hurang aha be. Ai au na huae nangkiningan lae. Na manaruhon situtungon i habis 800.000. Daong, togu-togu ro do pengertian ni dokonna. Molo i dok au pa. Di luar i. Di luar i do. Di luar sinamot do. Ai i do tong. Jadi unang silap hita. Artina nangkiningan lae molo didokkon manaruhon situtungon na mangalua ma nuaeng anak niba, luar anak niba. Marbuah hamu haru aredu i, manarap situtungon tu jabu ni hulahula i. Di na marhata sinamot i ma lae pinasahat on lapatanna tu na bosok, na dokkon na 5 juta, gararon ma i. On na pajolohon do nasida. Alani daona, ndang hita mamboan. Ndang pola ingkon ro sehari sebelum ma pas manaruhon i. Pas di mata ni ulaon i be dipasahat i. Jadi molo hami tong ndang. Jadi songon i do tong bedanta otik. Na saotik i do. Alai patuju parjolo so manaruhon bia tu na bosok on. Jadi maningon manang pola ro. Telepon ma. Na songon ma misalna, songon sonari hita kan catering nama. Ndang hita be mangalompa be. Catering 300 misalna. 300 piring. Piring. Kirim ma sian. Langsung ma dikirim i ma. Ndang boi di mata ni ulaon. Ndang boi di mata ni ulaon i lan on ningon ma. Barang boi da, bisa ma idok pajulohon i, na suda ti. Ni do nuaeng. Jadi boti do tu sipata alai benar i do. Ai orang na gabe hutang tang nangkin molo songon i do di hamu kan. Boi do tong dia sada boi ni. Boi ma jo lae non. Alana, alai nga adong komunikasi ni paranak dohot parboru. Komunikasi di. Nga adong komunikasi na. Alai molo tapingkiri ma jo lae jo. Dang i? Parboru ma pajulohon on sude jo na marhata sinamot on. Hape so binoto dope memang songon dia. Ai benar i. Tapi songon mantong sala nangkin. Jadi sesuai do songon nangkin i. Taruhon na mantori. Nda, alai nga masih nga martelepon, nga komunikasi paranak dohot parboru. Nga i jabunta boruna. Ai toho do i. Jadi molo so marhepet parboru. Bah, ai. Ai boi songon i dohononmuna. Dang i maksudna tong. Dang i maksudna. Oh, parboru. Sonari ro maksudna. Ndang adong hepeng ni parboru pajulohon. Jangan-jangan songon i binoto. Tu parketring lae bolu di mata ni ulaon i gara. Au catering. Tu parketring. Sonari catering lae silap hamu. Kuliah na ta satong baru tadi. Ndang adong kuliah lae songon au. Tiga hali, dua hali, pikir dua hali ma. Alai molo songon i do kondisina. Pancar barang ada aku ya. Ai seharusna tong kan ingkon paranak do mamboan tu parboru. Ai do, i do, i do adatna. Olo. Ndang adong gabe urusan parboru i. Urusan di parboru. Olo, i do. Jadi tapatupa ma naeng sipanganon so tahu kita. Sonari pikiranta ma. Kesehatan lae na so adong. Ai kasing di pengertian di na. Unang ma tu hamu naeng lae. Ai benar i do hamuna. Ai sonari kan na tolap do hamu dulu. Unang jo so i. Do kau ni lae na ndang au be titik ketemu ni on be. Artina nangkin i lae. Ai parboru pe na ndang tung-tung. Toho do hata on amangboru, si dia bo. Toho. Ai nga jabunta boruna i do. Ndang mungkin be paedaonta i. Ndang mungkin be paedaonta. Alai au hurang tatakut da. Molo songon i na uli ma i. Au lae nga hurang kuda da ni. Alai molo songon au mandokkon. Dang i lae, hita na siri di banua i. Unang gabe adong rame. Molo songon au mandokkon. Boan hamu muse i na masak i, songon i do dohononku. Oh. Molo songon au. Boan hamu muse i sipanganon i tuson. Molo so leanmuna do. Jadi inti ni ulaon tong, unang ma jolo hita tusi kan. Molo na binoto, mangalua, molo situtungon. Molo sian denggan, molo sinamot. Adong ma tong muse on tuson. Marhoro dinding, i ma na sian denggan. Alai molo na pasahat tong, songon na. Unang jo khusus lae. Misalna salompu boan hami na masak, tong do goarna manuk situtungon hami songon i. I ma pengertian. Ndang na ingkon. Jadi molo songon na huboto lae. Na pe salompu do na masak on. Tong manuk situtungon goarna. Marhata sinamot, ba, dititi ma ari, marhata sinamot ma tanggal 1 misalna. Kan? Ro do parboru manaruhon hepeng. Paranak. Paranak manaruhon hepeng tu parboru. Iya. Molo i hamu. Oh. Jadi, hira na songon ma. Tong do manambai parboru. Tong do manambai parboru. Ndang na lian na i. Molo songon di hami. Taruhon ma hepeng. Ai ndang au so parjambaran manang aha. Ai holan hepeng do tong i taruhon kan. Taruhon ma. Olo. Kan. Ba, dung di bulan marhata sinamot i pe tong annon asa dalan sude. Jadi unang pola dao lae hu Tobing. Boru ni si Panjaitan tukang jait, boru ni si Ginting na tu Tabanan tu Batak tu. Hanya melalui telepon. Di mata ni ulaon i do lae partumpolon na marhata sinamot i. Alai songon on do lae. Ndang taboto on. Paranakon di dalam frekuensi. Na i dokkon na hutangtang nangkiningan ndang na saotik, ndang na dia. Na gabe sala dia tu manaruhon situtungon i. Harus 800.000 ninna. Togu-togu ro ma na dokkon na i. I ma manaruhon situtungon. Iya. Na sala mandok bona. Ndang sala mandok. Ai manaruhon situtungon. Ninna marhata sinamot i habis 800.000. Angka togu-togu ro molo ninna bapak. Alana molo na mangalua ndang i marhata sinamot. Ndang i dokkon marhata sinamot i. Jadi molo na mangalua gabe aha ma i? Manaruhon situtungon i do. Isi ma hata sinamot. Manungkun utang ma goarna. Ima molo mangalua. Alai molo marhata sinamot, adong ma sian hori di dinding, sian denggan ma on. Ima molo pengertian nami. Jadi ma na binoto na godang. I do tong. Jadi sala do, aha ma ninna. Olo, jadi misalna hape mambuan sian na masa au paranak. Tong do manaruhon situtungon goarna. Ndang na ingkon jolo pataro, manang na ingkon halak pature daong. I ma intina. Molo i do na mangalua. Molo na songon i do tong. Berarti manaruhon situtungon. Ai na sala do presisi on nangkin. Na ingkon si Tobing na hurang panto na dokkon. Molo dokkon ni lae on nangkiningan. Molo ditaringoti manaruhon situtungon, nga parjolo paranak ro pataro, patujolo ni on. Ditaruhon ma do. Artina nangkiningan unang suda pangkataion. Iya, i do tong na dokkon nangkiningan. Jadi molo songon on do antong lae, molo gabe do pangkataion di tonga ni mangajana, sidangka borunta nga di jabunta. Boruna nga di jabunta ninna. Masipedan. Manang hudok antong nangkin lae. Kan i do na gabe salah-salah pengertian do tu. Na manaruhon situtungon on ma ingkon mardalan do disi sampe 800.000. Jadi molo hami situtungon. Dana ni tu naposo do maksudna. Iya. Jadi disi. Jadi molo nga didokkon lae, nga pe diutas au do didokkon manaruhon situtungon, nga mardalan disi patujolo ni sinamot. Sinamot ma sude. Diutas au pe lae. Nga piga boru ni angka dongan diutas au songon i. Ndang huboto tu lae dope ndang songon i. Iya. Sampe songon i do, songon i. I do.